warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan membuat jamu herbal dari bahan cengkeh. Nah, bahannya ini saja: cengkeh, gelas, dan air secukupnya saja. Sekiranya air sudah mendidih, masukkan cengkeh 1 sendok saja cukup. Sekiranya airnya sudah mulai menguning, sudah siap masukkan ke gelas. Tuangkan air rebusan cengkeh tadi yang sudah mendidih, masukkan ke gelas. Dan minuman herbal dari cengkeh siap diminum. Terima kasih video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.